Sembara. Sampai di sinilah perjalanan kita, Sembara. Tapi saat ini saya ingin bertanya, Sembara. Di mana tempat persembunyian Mak Lampir, Sembara? Basir, aku bukan Sembara, Basir. Aku adalah Kala Gondang, Basir. Kala Gondang maunya ingin mengalahkan Mak Lampir, ya? Niscaya kamu tidak bisa, Kala Gondang. Ah, semelik kété. Magenep orang ci déwék cangé. Tapi cang jelék-jelék kéné disangsit ngelah mantan cang pang tawang. Ngelah mantan? Ngelah. Men nyén? Sing tawang ci. Sing. Luh Galung. Luh Galung tu nu bajang. Perawan ting-ting lah. Kéwala kéné, Logam. Éngkén? Ci mamarekané dini ngajak cang ngiring pamargin Ida Dwagung Putra. Bener. Pamekas ngambil rabi lantas kekalih. Oh. Sakéwala subaktin ciné ngayah sing manut kén keneh cang. Ngujang kéto? Semengan ci ngayah sanjana ilang. Sanjana ngayah semengan ilang. Anak dija ciné? Cai pang nawang sing kéto. Yén idup cangé ulian mamula kesela jumah sing ngidang menunjang idup pang tawang cai. Jani gumi pariwisata pang tawang cai, cang ngalih gaé di travel pang tawang cai. Apa madan tapel? Travel. Apa madan kéto? Artiné cang dadi supir turis. Kija tujuan turis itu ke tempat pariwisata ané ada di Bali, kema ateh cang aji bahasa Inggris. Oh, yén ada turisé melali atuang aji bahasa Inggris kéto. Bener. Sing nganggon motor. Nganggon motor, artiné komunikasiné nganggon bahasa Inggris. Oh. Itu pang tawang cai modelné. Modelné kéngkén to? Kéné. Dija tamuné nginep di hotél, alih ya kema. Oh, aji bahasa Inggris, "Excuse me." Oh, permisi. Oh, "Where you from?" Itu modelné. "Anda dari mana?" Oh, sautina baké tamuné. Oh, "I from Germany." Oh, cang uli Jerman kéto artiné. Oh, takoné, "Where you go?" Oh, "I go to Airsane Regency Buleleng." Oh, kéto pang tawang cai. Nah, mumpung cang lah nyama cara cai magaé di tapel ini lah. Di travel. Di travel. Nah, men ba misi pel kanggoang ja kéngkén. Jan, ada takonang cang bahasa Inggris kén déwék ciné. Nah. Yan ada bahasa Inggris kéné kéngkén, artiné éngkén. Artiné éngkén. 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 Please deling, delep de you. Please, silahkan masuk dalam kamus. Deling de, ada bahasa Inggris kéto. Sing tawang. Sing, main cara ci, éngkén artiné to? Please deling, delep de you. Oh. Pis ban ngamaling meli salep ji siu. Bahasa Inggris dija to, Yang? Nah, bahasa Inggris lokal lah bagi cang. Nah, yén saja ci dueg bahasa Inggris, ada takonang cang. Ya, kalau Inggris mai lakuang. Yén bébék bahasa Inggrisné apa? Duck. Mé duegné. Yén bébék putih bahasa Inggrisné? Duck white. Mé duegné. Yén bébék mabulu somi bahasa Inggrisné? Ducky. Oh, mula kéto. Mapan bébéké makepu di nuté mula ducky. Yén ngejuk bébék bahasa Inggrisné? Ngejuk bébék, duck cup. Ah, mula kéto. Yén pantai bahasa Inggrisné? Beach. Mé dueg. Ané kéwehan mai aba, ané kéwehan to bas gampang to, aluh ban cang nyawab. Yén tukad bahasa Inggrisné? Kill. Mé duegné. Yén batis bahasa Inggrisné? Kikil. Ah, mula kéto. Pang sing makejang pelih sing itu batis bahasa Inggrisné foot. Sangkal ada football, bola kaki. Sing ja bola kikil kéto. Sing ni yén borin jeg ngomong ci. Ci jeg nguji cang dé, ci nawang bahasa Inggris. Oh, cang sing cara déwék ciné, ngaku-ngaku cang bisa kéné, bisa kéto. Oh. Cang atuang toris kemu mai, cang manutang kapin gobané. Engkén? Da ngadén awak bisa, da pang anaké ngadanin. Ada pepatahné tutang cang. Engkén? Long life education. Long life education. Ané bolong laitin pang kanti kijem-kijem. Sing ja kéto. Men? Long life education. Tuntutlah ilmu semasih kamu mampu. Cang nak nguji kemampuan ci berbahasa Inggris. Batas bahasa Inggris sik cang di luar kepala bagi cang. Héi, aéng sombong kalu gondang nini. Oke, Indonesian English. Oke lah. You understand? Yes. Kéngkén artiné to? Nah. Oke, satu bahasa Inggrisné. One, ada dalam kamus. Dua bahasa Inggrisné. Two juga ada dalam kamus. Dua setengah bahasa Inggrisné. Dua setengah? Oh. Bahasa Inggrisné. Oh. Tugelan. Dija maan bahasa kéto, Yan? Cang matakon kén ci. Oh. A besik? One. Dadua? Two. Yén a tenga? Tugel-tugel. Samalah tidak uning. Nah. Air bahasa Inggrisné. Water. Hujan bahasa Inggrisné. Rain. Lari bahasa Inggrisné. Run. Don jako bahasa Inggrisné. Ron. Da magenep itunganga. Ngagon nyaruan ci kapah-kapah tangkilé dini. Oh. Jani ci pang nawang ngiring pamargin Ida Dwagung Istri, ba. Anak nyem letek. Serandang serendeng. Tepén bungsil. Yan pelih beting aturang ayah duka. Oh. Lan ci penak bareng. Lan. Nah, kénkén mara gelah medal, jeg ciné milu ngitir. Goyangé merangsang. Oh, ulian ngiwasin goyang gelah merangsang. Nggih. Awinan jeg ciné milu ngitir. Nggih. Oh. Nggih, goyangé merangsang. Sakala wénten anak nakénan. Hah? Aduh, nak nakonang. Wénten anak nakénan. Seken anak nakonang gelah. Inggih. Nyén? I Semabo. Alias I Kacot. Aduh, ada-ada dogén. Ada nakonang. Sampunang naké nampek-nampek kénten napi. Ya Palungguh Cokor Déwa nampek. Gelisan titiang nafsu napi ké. Oh, yén gelah, Pok, ngomong ajak cai, énggalan ci nafsu, makéto ngudiang ra? Pupuk iring. Aduh. Polos titiang. Aneh. Pupuk, pupuk. Sing tan masuluh di banyu beraké. Ah? Yén goba saé cai kéné ajak gelah bubuk, bén mani gelah ngelah panak, kénkén ja goban panak gelahé. Alah kucit. Soléh. Aja né. Imi, aduh. Gam. Titiang. Imi. Napi? Rak. Napi? Imi. Rak. Napi? Adi kéné potongan bungut ciné. Iya. Aduh. Iwasin, Not. Inggih. Potongan bungut ci perak. Punapi? Persis cara Bon Jovi. Bon Jovi. Oh. Penyanyiné tiga. Penyanyi ganteng Bon Jovi, mangda uningin. Masa kéné jeneng Bon Jovi cara Songjit jenengné? Yén Bon Jovi saé bungut né perak lén. Napi? Tawang ci? Dan. Bon Jovi. Inggih. Bungut monyong sing bisa sepi. Oh, cang Bon Jovi, bungut monyong sing bisa sepi. Yén Ida Anaké Agung tawang ci? Kénkén? Ketekan uku. Kénkén to? Sinta landep ukir kulantir. Kénkén artiné? Diduran ngep betenan kenyir. Aduh. Rau. Ya. Masa gelah istri-istri ngabana kenyir? Oh, yén istri kan kenyir. Sing. Batalang, Kang. Batal, nggih, batal. Yén istri sing kenyir. Mula sing. Blimbing matanem. Blimbing matanem. Nggih, blimbing matanem. Kénkén? Kebing-kebing kelat kaman. Aduh. Aéng baci pragang ci. Aja né. Masa moné jegég né blimbing matanem? Bungut usap. Nggih. Lebih baik nyuh puyung duang ijeng. Si orang-orang baik-baik pasti lo ngerti nih, oh. Nyuh puyung duang ijeng. Benar. Rebut buyung kijang-kijang. Ih, kan ke basang patkai né kan milu kéto masih. Anggéang. Waduh, kan. Eh, jak sing ada munyi lénan kénto buin. Mara gelah pesu aéng bet né ngwada gelah. Ketagihan kéngkén bungut ciné? Ketagihan makisid. Hah? Ring dija makisid bungut titiang? Itu di duur kabelé janglah bungut ya. Mimi, kena sekrum bungut titiang. Sekrum, kena sekrum. Yén riki ngangsut wau cocok. Cocok. Tetiga macangkem. Teteluné? Asiki bungut titiang. Dadua. Kekalih cangkem Palungguh Cokor Déwa. Tetelu. Tetelu bungut to. Eh, sakit nat beraé. Nilé-nilé tetepukin ci ja. Hobi, kéné no. Lancang yuk. Kija melali? Lancang. Kija? Bungkulan. Bungut ya. To naé ci kéto. Betawang cai gelah di Puri Setata Kasemedan. Inggih. Né jani kéngkén cai patutné ngaturang ayah kén gelah. Nggih. Pang sida paripurna kayun gelah. Nggih. To nah, cai karen dueg magending. Magending uning. Lagu pop ci bisa? Lagu poh uningin. Lagu apa? Lagu poh. Lagu poh. Ama-aman tian. Lagu pop. Lolos bungut ci nang orang pop, eh. Ngepang nak kalu bunguté, son ngepang mareng ngangang, tawang. Ngang. Eh, mamunyi. Ngangang bunguté son ngangang ngepang sancana. Oh. Mareng idang ci orang pop. Yén bungut ngep éngkénang munyi. Ah, ngang ngomong langsung ngepang bungut cainé. Oh, dingehang petan nyambung. Coba lagu pop. Lagu pop. Lagu pop. Lagu. Eh, kéwek san niki orang. Yé, iraga melajah né sing bisa, pesanang pelajaran pang bisa. Nggih. Coba, coba. Nah. Lagu pop. Pop. Lagu pop. Hai. Kan luung dong. Luung. Cara bekecot bungutné. Eh, lagu rock ci bisa ra? Lagu rock. Ah. Gam, gam. Oh. Ada lagu rock jani. Aduh. Aman ada lagu rock berarti ada lah lagu celana panjang. Tuh, né mara jelema belog. Lagu rock tuh patuh ajak lagu jazz. Ané kéngkén? Aduh, né kéné tuh. E, u, e, u, e. O, a, a, i. E, u, e, i. Oh, lagu rock, lagu jazz. Betawang ci, lagu rock patuh kén lagu jazz. Eh, pamekas lagu baraté cai bisa ra? Lagu barat, nika manten ampunang ngambil lo nyalit ring Ida Dané né. Kéngkén? Siap rengah, sampi pegat taliné melaib. Apa hubungané lagu barat ajak sampi melaib? Lagu baratné ané sing melaib-laibané to, Gra. Oh, saja. Aduh, Rak, Rak. Yén orang gelah cai dueg nak lengah. Yén orang lengah nak dueg. Lagu barat kanti ngrengasang siap. Yén orang masuk hari Minggu cai ngaba buku ke sekolah. Hah? Titiang té nak gedeg kén guruné, titiang. Ngujang ci gedeg kén guru? Sangkal cang gedeg kén guruné, ada guru belog ngajain cang. Kéngkén guruné? Yén sing guru belog ngajain cang, ngudiang sebilang cang masuk, Pak Guru tetep matakon kén cang, kan? Kéngkén guruné matakon? Rak, Rak, dua ditambah dua berapa, Rak? Tuh, ranci guru dua. Guru nu matakon kén cang. Oh. Eh, sambil san bungut cié. Guru orang cai belog. Guruné té nak nguji kemampuan seorang murid. Cai ibi maan pelajaran matematika. Dua ditambah dua sama dengan berapa? Papat dapetané. Cai inget kan pelajaran ibi apa sing, kéto bojog? Loh, kok tahu? Ya tahu dong. Sudah tahu nanya. Ih, melebet. Mengenai? Nggih. Ingsak. Eh, nyén daging ingsak ci? Hah? Niki kalplet, Kak. Karpet, itu kalplet. Oh, nah, nah. Kalpleng. Eh, Rak. Ya. Jak gedé san bayun ciné lagi ngamplengin gelah. Hah? Tong étang atu titiang. Man busan gelah mabadan kena kampleng kedang mesné itu bet ya. Atu titiang uli Bangli negakin truk, ujan bales ke di Kintamani marung nget. Semutan limané tawang. Aduh. Oh, artiné cai muwadan busan. Nggih, tong étang atu tiang. Oh, sing. Nah, sing kan. Bang karbit nes. Apa né? Biuné. Pengalan tasak. Nggih. Magending naé, Rak. Gending. Gending, Rak. Magending. Magending. Yén orén magending sengal-sengal cara jelema asma kok kéné. Bendan pesu gending éné. Aduh. Né, ngalang. Dadi kéné lacur nasib titiangé. Gelah tunangan mémé bapané sing lega. Ngudiang jani ban titiang madaya. Tapuk mémé bapané titiang bat batu. Oh, kekéné jeneng mantuné, cara kedis téngkék. Nagih nemenin panak kainé endén malu nah. Bén pidan ja teka calon mantun kainé, sugih, ngelah mobil méwah, to lakar baang panak kainé pang tawang cai. Cai awak kekéné jemak cara bé cai. Lablab cai bén telun mara gebuh. Paketeltel, yé matané ulung. Marasa déwék dadi teruna lacur. Ngudiang jani ban titiang madaya. Panakné demen mémé bapané sing lega. Genep, Ra. Apa pesu da Supermi né? Matawang cai gelah kasebetan kéné di puri. Masih cai ngaturang gending paketeltel. Mesuang yéh mata pada kekéné. Tan kayun paketeltel. Gelah sing nyak. Ayo pakecilcil sana. Nah, cai naké badueg, ci ngaturang ayah, cang betaruh panggung. Ayo, gendingan kekéto. Dadi ocem sebeng adiné. Apa ada, ada apa? Sing ada apa. Yang sing ada apa, men cai magending mo. Sing apal aja. Abah sebeng. Dadi ocem sebeng adiné. Apa ada di ngadi ondok beli. Kuliah bulan suba, samré-samrésan. Adi pegat begadi ngalahin beli. Ngalih mitra lah nito. Dong kadén beli tiang sing nawang. Sing madaya ngademen lan datang. Badan dok beli naé. Ayah suba ulian beli. Gadis curik mabasa lala, mabasa lala. Bongkong bena, bena sadang di tujuh, sadang di tujuh. Di sini bungut né wayah, bungut né wayah. Lelah terong, lelah terong, kita bubuk itu. Aduh, meletus. Ayo, iku, iku, iku. Ayan kakéné, kena beliné. Ati yang mati. Gadis curik mabasa lala, mabasa lala. Bongkong bena, bejang. Aduh. Ram. Mancan suan magending mawék kaman ci makejang. Kamené ten wék tu. Hah? Bajuné wék, benangé ten tepuk. Kéngkén. Bayuné lah jelék, tunangané ten tepuk. Ah, mara gén sun lalinin mbok nyén? Loh. Loh nyén. Loh galung. Bang aku jelék, bayu sing dadi kéto, Ci. Selanjutnya bagaimana? Selanjutnya bagaimana maksud lu? Selanjutnya bagaimana? Selanjutnya bagaimana maksud lu? Nah, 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 nah. Nah. Nah, nah, to, nah, nah, to. Nah, nah, nah. Duh. Punapi niki? Asal bagen pesun magening. Nggih. Inget pakapining pangabih gelah jaga. Dadi sing taén tangkil ka puri. Kayuné sané mangkin. Inggih. Nah, jani gelahé diolas kapining cai jak dua. Pendakin ka Karang Kapatihan, pang sida tangkil di ajeng gelah. Inggih, inggih, durus, inggih. Durus. Gelah ka puri malu nah. Inggih. Yan ngelah Gusti nyem pang bisa nyem. Sakéwala kéné. Engkén? Cai jani matur ring dané Gusti Patih Agung, cang sing pati cocok, cang. Ngujang kéto? Aduh, Patih Nyilipis kén cang sing uliang-uliang. To Blipis blin poh not. Blin poh. Oh. Jani cai matur aja tetelu kan. Kéngkén? Tan uning tu, tan wénten tu, rarisang tu. Sudah di lebih. Sing, nah. Nah. Tan uning tu, tan wénten tu, rarisang. Tan uning, tan wénten, rarisang. Do sangetanga. Masa Gusti Patih bisa kerud amat gitu. Bisa sing ngelah apa Gusti Patih? Iraga parekan sing kuangan apa? Mon kené. Sangkal ada tutur cara jani, kayu putih Karangasem. Gusti Patih jelema resem. Yén iraga ja dadi patih, mara cot. Nyén ada nyamin pada Gusti Patih. Antekan uli Tamblang. Antek kauh ka gumi Lovina. Sing ada nyamin pada. Abra. Wicaksana. Mawibawa. Amonto déh. Botlah bahané. Saking mula celang cai matolih. Celang. Kabatek mira buake suba ada doren cainé. Mawen nglingkung lantas raos saprajani. Nah, wake ja kal nganget mundukane domseng. Reh cai madan parekan sayang. Bisa bakat pamelin poh ya nih. Nah, sing. Kéwala ada mabuat takon wake kapin cai. Dadi tumben didian ci tangkil nyaman ciri perak dija. Tan uning tu. Hah? Dong kanti kali jani koden madan tangkil. Apa mirip gedé pesan jemaka gaéné penyaman ciné? Tan wénten tu. Sih. Saking mula gedé tengak jeboné. Kabatek mirip payu ditunggu pekalukané. Sing inget ya kapin pergustian, sing inget kapin kalingan. Kéné sana. Jeneng ket kaiba, yén mula cai tan pramasuka mamarekan kapin wake. Wake masih tan lega, tan pramasuka ngangon cai parekan. Pang taén, wake maid jelema saih perak majani. Rarisang tu. Bisa i perak jani lablaba. Iya. Nénéné malu. Paling wake nyabsab tinakan nyaman ciné. Nak dija ya megap. Tan uning tu. Aéng melid san patih nini. Sih. Yén kéné ya unduké. Mirip suba saéka. Patuh itungan cai. Pang maan ja mirip ngejang wake. Kéto mirip budin ciné. Tan wénten tu. Hah? Apa ya bin orang aja nih? Né jelema kéngkén ajak wake nyatua né. Jelema biasa, Dén. Dong asing petakon wakéné sautang cai, tan uning tan wénten tu. Waké nak pedih né, jagur waké idat tijan. Rarisang tu. Rarisang tu, rarisang tu. Tan uning. Tan uning. Tan wénten. Tan wénten. Rarisang. Tan uning. Rarisang. Mu amah pemelen pohmu. Wéh. Dong kecundun kadi kedék emplégané né. Salah tampi waké. Ningeh pasaut nyaman ciné. Asing takon waké masaut tan uning tan wénten tu, cai ngrugang. Tan uning tu. Né jeg patuh pasautné. Jatin nak kéngkét kena sing kéngkén. Tan wénten tu. Ira? Ya. Dedunun pedih basang waké dah. Yén waké man gedeg, bentat waké gidati. Rarisang tu. Wih, celih otak cainé. Yén nu cai ditu empuga cai. Sangkal cang orahin déwék ciné. Oh. Di taun 2000 né nak kéweh idupé dadi jelema pang tawang ci. Ngujang kéweh? Gumi gunjang-ganjing. Oh. Saring-saringin nampi raos anak. Bener. Provokator liu macelep. Oh. Ané kar makadung nguugang iraga manyama braya di banjar-banjar, di désa-désa. Bener. Cang idih kén déwék ciné. Kéngkén? Cai ngelah pemimpin. Oh. Kangin tujuang aman suba madan bener, lantur tutang ajak makejang pang tetep iraga bersatu kéto kena. Artiné pang nyidang iraga bersatu berkelompok. Da raga anu dadi manusa mula wajar berkelompok pang tawang cai. Binatang bisa berkelompok pang tawang cai. Sangkal ada kucap son politikon. Benar. Nyidang ba idup paras-paros sarpanaya selunglung subayantaka. Nah. Cang pang luung, ya pang bangka. Ya. Jeg lumar ci bungut ciné mapeta. Sing san cai ngajiang waké nang bedik. Diajeng panjak cai bané kéto. Ngawag, ngawag. Nang pragat mentuh. Inggih, inggih. Semeng cai nekén karang kepatihané. Apa mirip mabuat patut aturang cai kapun waké. Madaging, madaging Gusti. Titiang rada grudug sané wau tan purun tangkil semengan pisan. Napi mawinan asapunika? Menak kéngkén? Ri sedekan dané Gusti Biang nyodang wédang linggih Gusti. Mawinan titiang tangkil semeng sakadi mangkin, titiang kautus ring Ida Anaké Agung, mangdané Gusti tangkil semengé mangkin. Pang sida mena tangkil ka puri? Inggih, inggih. Sing dadi karya. Patut pisan. Dabeng dadabeng déwék ciné. Inggih, inggih. Tangkil. Cil Surya saking Ana sira Ratu Dibya. Hah? Eh, lubak tapis. Jelema cicing sinot. Titiang nikena natasang apa? Dong gaé apa jemak ciné? Putusan. Cécé. Enggak. Pitaken mau syukur Déwa Agung. Mami sang lugra, Mama. Maka sami sampun napak pangabih-pangabih tangkil ring ajeng kadi mangkin. Yén menawi wénten baos yata titah, sanang durus Cokor Déwa ketel pawecana kadi mangkin. Titiang sampun siaga, Dwagung. Terus? Ada mula sarat lakar baosang gelah kapining. Sing ja lén. Né té unduk gelahé dadi rabi dini di puri. Uling mara mencegan cokor gelah dadi rabi. Tur maning mamadu anggan gelah. Sing taén sing gelah ngrasang rasa liang anaké dadi rabi, Paman. Sujatiné té, setata sebet, setata duhkita pangin gelah dini di puri. Né aget ada parekané makadadua. Sasai-sai ngidang ngeliangin kayun gelah. Yén sing té buka kéto, Paman. Méméhan bragasi bak gelah ngenang wicarané né tepukin gelah dini di Sinuraja, Paman. Dwagung, Dwagung. Dados nemé mangkin, Cokor I Déwa. Lintangang rasa mabaos, tur maning maosang raris, indik tan wikan Ida Iraka nganggén Cokor Déwa rabi. Banyak rumasat kanan Ida Anaké Agung. Yén kantos baos Cokor Déwa, wénten ngaturang nguningang ka puri, majanten tan becik linggih Cokor I Déwa. Dwagung. Sebet, Paman. Pét pradé ada panjak gelah silih sinunggil. Nekedang baos gelah, pamekas kapining Ida Beli Agung. Yén gelah sing, Paman. Adakang gelah pang makejang panjak-panjak gelahé nawang. Kénkén maka sujatiné sakit keneh gelahé dadi rabi. Yén amonto suba makeloné, Paman. Bet gelah nekepin unduk gelahé dadi rabi, apan kaliwat lek saja gelah kapining matuan gelah. Pang sing kasih nengok, sangkaning gelah ngreredang puriné dini di Sinuraja. Kéwalané jani sing paman. Mumpung ada galah, lakar édéngang gelah, lakar ungkap gelah makejang. Yén kékéné tetingkah rabin gelah. Setata mabatan anéh marep kapining gelah anggon rabi. Yén kapining madon gelah I Candra Déwi. Sesai-sai kadi rasa ngidang ngrunguang. Kasayangan mémén kasungi paman. Kéwala yén ukudan gelah. Dija kepuan. Dija kepuan. Kadi rasa bulan cepok gelah sing taén karunguang dini di puri. Yén buka kéné tingkah rabin gelah. Dija melahné gelah dadi rabi. Nang paman makeneh. Rasa tan sipi rangkayun Cokor Déwa kadi mangkin. Madaging yukti kadi baos dué. Yén asapuniki kawéntenan Cokor Déwa. Dados rabiné ring jagat Sinuraja. Luir kadi timbangané, nongéng anéh dados sayang Ida Raka. Nggih. Titiang patih tetatan dué saking jagat Raja. Misadia titiang pacang maripurna yang kayun Cokor Déwa. Selehang, sapunapi daging kayun Cokor Déwa selehang sané mangkin. Eh, Paman. Sing ké Paman lek matur buka kita marep kapining gelah. Matakon mabalék kori min Paman. Yén monto suba Paman makeloné ajak gelah. Sing san Paman ngresep kapining kayun gelah maka sujatiné. Gelah mula tan suka kamaduang. Né jani kénkén bet Paman mawinaya. Pang sida ja gelah mamungkul dini di Puri Sinuraja, Paman. Dadosné tan pramalédang Cokor Déwa kamaduang sapunika. Cutet gelah tan suka. Mangda sida mamungkul. Tuah beneh. Nggih, titiang pacang mautsaha Déwagung, sesidan-sidan antuk titiang. Kéwanten awak, Paman dué jagi pamitang titiang, mangda wénten nyarengin titiang ka penangkilan. Irika titiang pacang mawinaya mapinunas ring Ida Raka. Dumugi kasidan pinunas titiang, Déwagung. Kéwala kéné, Paman. Gelah ngingetin ragan Pamané, nah. Yén gelah sing melet sing munyin Pamané né gedé-gedé buka kéné. Sat makayang gelah cara cicing ongkong malu sing lakar negor. Né jani buktiang malu pajalan Pamané. Yén suba mabukti, ritatkala ditu mara gelah lakar ngugu. Kénkén maka sujatin baktin Paman marep kapining gelah. Pangabih tetatadan gelah uli Goraja. Sampunang Cokor Déwa sumenia ring ayah titiang, Déwagung. Lunga Cokor Déwa. Gelah lakar ka purian. Madiolas nang idih kapining cai makeneh, Déwagung. Inggih. Da pesan geladak duduk sini aba ka penangkilan. Inggih. Ni bena besek lantas, tangkep ya tetangkis di peparuman. Yan inah kemana cara sekan barong. Inggih. Bena ngisi tapal barongé, cai ikuh ngisi. Kija ja kipah kang bena, kija kita kang bena, cai pang milu nutup. Inggih. Yan buka sekan gong. Dia pun ngoyong dadi tukang ugal, cai kala nepukin celah, kempur ya tegong tepak. Pur, pur, kiri kata beteh. Dah, oke. Inggih, terus. Ingurah sakit neh meleh. Matur sisip mamitan lugra titiang Ratu Agung. Yukti angup titiang sareng sami. Ngantenang mungguing swabawan Cokor Déwa ritatkala medal. Yén dados inargamayang titiang malih. Luir pénah kadi Sang Hyang Indra, mapalemah marikanang jagat. Kabéh raris antuk baudana tana mandri dué sané kalintang pancan. Dados nemu gelang pikayun Cokor I Déwa, ngénteranipun I Bretah Cana sami, mawinan sumuyug baktinipun majanten tangkil kadi mangkin. Lédang, disampun wénten ring ajeng Cokor Déwa makasami. Baudana tana mantri, parekan dué makasami. Durus, kawitin daging bebaosan dué. Lédang. Paman Ngurah. Alih rakryan agung. Kéto masih cai logam kalawan pérak. Gargita kayun gelah nyingak buat tegak paman kairing ban parekan gelah maka ruwuh. Durmaning ri sapamedal gelah ka dulurin lantas ban sembah pangabaktin paman né madan utama. Nah, né ngawinang rasa katiwakin tirta sanjiwani rasa kayun gelah di pelengan jani nyén paman. Nah, kéwala apan suba pada melah tegak paman di ajeng buka jani. Rasa tan sida gelah pacang ngawitin daging peparuman agung. Ledang dados asapunika, Ratu Agung. Apan cingak gelah kondén yén madan jangkep ada dini di penangkilan. Sapa sira malih kayunin Cokor I Déwa? I Cening Bagus putran gelah. Yé, Ratu. Sumadayanin. Nah, kini dah. Panggiang, panggiang, titiang. Oh, benar, kini yana. Benar, putran gelah. Mamitang lugra matur sisip Ratu Aji Agung. Matangi Déwa Ning. Nah, yén unduk sembah pangabaktin Déwané suba lantas tampi aji di pelengan. Kanti lantas I Déwa kapendak tekéning parekan I Déwa ané utama pamekas tekéning I Pérak. Dija lelungan I Déwané, dija lantas wénten di anak. Yé, tidak. Wah, ini apa tuh, Mas? Yén suba pelih to misi Ida benteng kengken dia. Ada di parekan, Rak. Hei, Pérak, tegakkan banci ya. Kejengat, kejengit cara cicing, sigsigin jahe bolon. Paman Agung. Yén amonto seken baos gelah tekéning paman, pang sida paman nglemekin panjak gelah ané ada di sawengkoning puri, utamaning kéné Pérak pamekas. Bani lantas lapat-lapat ia tangkil di penangkilan. Sing san paman taén mapanglemek, ha? Pérak. Cai dadi apa dini, Rak? Titiang wantah kaulan Palungguh Cokor Déwa, sikian titiang. Parekan gelah. Inggih, inggih. Yén marasa benyakin dadi parekan, pang anutin partia sesananing parekan, tingkah nyawita ring Sang Boh Pulaka, luir wewelangan tinebah dening pangingoning warna. Ngawag-ngawag ci tangkil di penangkilan. Bedila. Gaé nang cemir buah ketongos, pantes apa desa. Kalah. Wéh, yang make tenas nya. Dané Gusti Agung to kadén ji nyaman ji ya. Né nyaman ji di dina. Siap. Oh, yén ora bener nglawan. Mamitang lugra matur sisip Ratu Aji Agung. Kaping ajeng titiang nglungsur geng rena sinampura. Riantukan yukti titiang kasép rauh tangkil ring aji. Wantah sadurung aji ngruntuhang wacana ring sikian titiang. Ping kalih ring pangabih dué makasami. Yukti makesiab manah titiang aji. Riantukan ring sumedal aji, kantenang titiang masiosan pisan kadodongan duéné. Yén ragamayang titiang tan bina kadi pucuké kuca aji. Sepuh ladeg prarain ajiné. Menawi ta sangkaning pangubaktin titiang kirang ring aji. Punika mawinan aji banget sungsut sajeroning kayun. Yéning wantah aji ledang, durusang aji mapica baos. Cening Bagus I Déwa. Sida lantas I Déwa marna kénkén semitan aji, ritatkala katangkilin ban pangabih linggih kalih parekan muang I Déwa di ajeng buka jani. Sing nyén lempas kadi panarkan I Déwa. Cara pucuké kuca sepuh ladeg prarain aji apa né ngarana ya. To mirib I Déwa ngesah. Ping telu, ping pat aji mabebaosan. Pang sida digelis i déwa jangkep makurenan. Apan sing ada lénan buin né patut sandang glantingan aji riwekas i déwa putran aji sinunggil. Sida lantas i déwa nglinggihin kadi baos aji. Nah, yén warsayang aji téh unduk i déwané jangkep makurenan. Liwatan kén dasa tiban suba déwa ngambet rabi. Tur maning kanti dadua i déwa ngambet rabi, buka dadua tan sida ngadakang putra. Sing né né patut sandang sungsutang aji, né patut sandang sebetang aji. Apa buin lantas aji suba kabaos lingsir. Uning lantas kadi pamargin Ida Sang Jara Taru ané mungguh ring kecapin atma prasangsa. Séda Ida tanpa putu, awinan papa neraka atman Ida riwekas, yén dadi ban aji pang da buka kéto pamargin ajiné. Mamitang lugra matur sisip Ratu Aji Agung. Risampun piragi titiang wecanan ajiné, rasa katuwek ularsan titiang aji. Wantah madaging sakadi wecana dué. Sué titiang sampun ngambet rabi. Samaliha kantos kekalih somah titiang sangkaning pasuécan ajiné. Kéwanten rauh mangkin tan sida titiang aturang putu ri sasat kuangen, Aji. Ampurayang sikian titiang. Duaning titiang kalintang tamet anggén aji putra. Ri tepan mangkin tan sida titiang matur, Aji. Sampun ja titiang mausaha. Sekala niskala. Taler nénten prasida titiang aturang putu ring aji. Ampurayang sikian titiang, Aji. Kéngkén, Ning? I Déwa suba mautsaha, kéwala kondén ada paican Widi né patut sandang tunas, I Déwa. Ratu mamitan lugra, titiang Ratu Déwagung. Disampun tunas titiang, runtuh wecanan Cokor Déwa ring Ida Hyang Anak. Punika taler atur pangwales baktin Ida mantuk ring Cokor Déwa. Dados makakalih manahan titiang rumasat nyeselanga Ratu Déwagung. Kadi atur Ida Déwagung Gedé. Maseselan duaning tan sida rauh mangkin Ida ngardinin putra. Punika taler Cokor I Déwa, mangda wénten putra sangkaning Ida Déwagung Putra. Kabaos putun Cokor I Déwa. Bénjang pungkur mangda wénten pacang anggén ngentosin linggih kapraboné. Dados napi kawéntené mangkin? Kadi panikan Cokor I Déwa. Dasa warsa sampun suénnyané Ida Hyang Anak rerahan Cokor Déwa rabi. Kekalih malih rabinnyané Ratu Déwagung. Riki taler titiang nyelisik pulung ayah. Yén wilah-wilah titiang mangkin ring yasa kertin Cokor I Déwa. Sekala kalawan niskala tan wénten mimpas Ratu Déwagung. Ring sekala madampiak panjak dué kadi mangkin ngaturang bakti ring Cokor I Déwa. Boya té sangkaning suécan Cokor Déwa tan mari ring ipun i pracancana sami. Punika taler ring parhyangan, ring dang kahyangan, kahyangan tiga. Rauh ring purian Ratu Agung. Ngawit saking mlebonan Raja Déwata ngantos ngroras nutug pitung dinané. Sampun kénten ngasti kaping untat raris mamendak mrika ka dalem puri ka Besakih. Disampun rauh saking mamendak manut ring bacakan lontar Usana Déwa, mangda linggihang ring rong tiga sané kabaos nglinggihang Déwa Pitara Prastista. Duaning sadurung Ida malinggih ring kamimitan, durung prasida patutné lakar nyelewadi ring anggan Ida I Mantu makakalih. Kéwanten panados napi mangkin? Durung taler suéca Widiné yén manahan titiang. Minakadi leluur dué ring purian. Maka cihna kadi atur Ida Yana. Sampun mautsaha sekala taler niskala. Mangda prasida rabin Ida mobot, taler nénten Ratu. Rauh ka manah titiang raris. Tan sida matur malih, tan sida malih ngatur ngayah. Panelas yukti Ratu Dwagung manah titiang. Ledang cokor I Déwa mikayun. Nawang, nawang titiang Dwagung. Disampun wilah-wilah titiang. Baos Cokor I Déwa ping kalih atur paman dué. Rasa cutet tunaning mungkak pamarginé. Sané sandang marginin sami ri sajeroning mapinunas. Mangda wénten putu mijil kadi mangkin ring puri Dwagung. Dados kantos mangkin taler nénten kasuécané. Yén kamanah té antuk titiang namet, amuniki kawéntenané ring puri majanten sampun sangkaning i anak sané sungkan Dwagung. Kéngkén, Paman. Putran gelah ané sungkan, awinan tan sida I Cening Bagus ngaénang gelah cucu kéto. Inggih, inggih, Dwagung. Indayang suryanin kawéntenan i anak. Prarain Ida sugra titiang jeg seming kemang lemlem. Angan Ida raris serahina sayan ngerisang sungkan i anak Dwagung. Kémaon pinunas titiang. Sampunang ugi Cokor I Déwa kantos kaméweh-méweh ring kayun. Yén wantah kangkat atur titiang, jeg gelis taman i anak, mangda sida lunga ka telenging wana nunas tamba. Sapisanan raris pamarginé nunas ajah, boya bénjangan i anak pacang picayang Cokor I Déwa singasana, Dwagung. Cocok, cocok. Pur, pur, ji. Pur, pur, jir. Nang udiang ciné. Meskegong ké titiang sareng Gusti. Yéh, Ratu. Meskegong kéngkén kenang ciné. Galah. Galah. Mamitang lugra, Ratu Dwagung. Disampun dingehan titiang atur belin titiang ipun I Agung sapunika. Yén yukti mangkin Ida Dwagung Putra sungkan sapunika. Kadi pangajek dané, mangda Ida Dwagung Putra digelis katamanin mrika lunga ka tengahing wana, sapisan raris nunas ajah. Kuanten yén kadi manah titiang. Prada Ida Dwagung Putra nikain Cokor I Déwa mangkin lunga mrika ka tengahing wana. Janten ring puri pacang maweh sungkané malih. Rabin Ida malih maka kalih, duaning katilarin antuk rakan Ida, janten pacang nyungkan kayun Ratu Dwagung. Yén sapuniki kawéntenané, bangiang ja sen titiang sareng parekan dué makasami jaga ngaturang ngayah. Ngrereh ipun I Balian, ngrereh ipun I Dukun, sané sidi mani siget mausada, mangda ring puri Ida katurin tamba. Punika taler Bagawanta dué, sané kabaos Sang Sedaka, pacang mapica ajah ring Ida Dwagung Putra. Taler jaga pendak pundut titiang, mangda ring puri Ida mapica ajah. Asapunika kadi pamatut manah titiang katur ring Cokor Déwa, ledang piarsayang atur titiang. Lén, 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 malu. Daden itungan ngurahé, pang sida para dukun, para balian. Katekan Ida Anak Lingsir tedun ka puri. Tedun ka puri. Di puri lantas taman Ida Anak Agung. Ida Dwagung Putra. Wah, maduluh pesan panglogikan pamineh cainé. Kéwala di cepan pada tlektek waké. Nyak cara sesengak, ngwaluh cai dadi jelema. Jit té lantas bungin, makeneh mirib cai, bakal ngajiang déwék, ngajiang atur cainé. Wah, yén kéné patuh pailehé. Cara cai mirib ngelah pianak gelem, kabatek mirib gegelan sing ngabéhan. Dong dokter tundén cit kamulih, katundén ngubatang, nyuntik pianaké, kéto mirib itungané, kéto mirib. Sugra titiang Ratu Dwagung. Kedék ya kedék tiang ningehang raos beli. Né mara salah ban beli nampi. Di pamineh beli, yén ada jelema bakti, pangabih ké ya, parekan ké ya. Nyak majalan batis ya ngatur ngayah, dos tenggohan beli mungin jih. Yén kanti menaké nak lingsir, Ngiring mai ka puri, pacang mapijajah, rumasat ngreredan kasucian Ida, kéto cara paminah beli. Apa binane? Yén beli ngaturin Déwa Agung Gedé, lunga ka tengahing wana, rumasat beli, ngreredan kawibawan puri dini, pamekas Ida Déwa Agung Putra. Bin besik. Beli mara nyamatan, patuhan beli unduké, cara tiang ngalapan gelem jumah. Mirip kaliwat sugih tiangé, dokteré pang ngorahin tiang mulih, nyundip panak tiangé. Beli kada nawang. Mican Ida Anaké Agung, né tunas tiang, né tunas beli, madan sasanan. Mirip sok ben panak somah tiang bin mani sing ada. Mawinan sing sida, tiang ngalih dokter, ngorahin tiang nyundip panak tiang jumah. Yén Ida Déwa Agung apa kuang di puri. Mirip 100 ada balian, ngatur ngayah, ngatur tamba ka puri, buka 100 icén Ida pica. Siu bagawanda dué, mapijajah ka puri, buka siu atur Ida punia, da beli ngreredan kawibawan raja brana di puri. Caca! Cocok. Hah? Dong kanti kenyir tujuh kang raos sing cocok. Pencak pakai belentingan. Wéh. Pentes. Pradnyan cai ngitung ngayah kanti jani. Kéwala di subana pada keneh waké. Sayan mimpas raos kalawan laksanané. Dadi kéto? Cai dadi apa? Oh, prajani beling sapa? Dadi pangabih pada cara beli. Dadi prakanggo ci di puri, liu tunas ci, branané, daging puriné anggon ci kasugihan di Karang Kepatihan. Ngraosang lantas déwék tuna, lacur kadi jani, nyén kal nampi petenané, nyén nampi raos ciné. Bes mara dibi ampek ja nyemakin cainé. Dadua ci nyemak motor baru, beliang ci pianak ciné tuna. Bén sada bangga, dia Patih Agungé tegakin cai, mirip makeneh bakal ka griya. Nunas pamarisutan, nunas pamrasita. Apa lantas artin pajalané? Apa? Beli, Beli Agung. Setata pamineh beli. Dadi sing magutuk kén panglaksana di madan sekala. Cén awan buka kéto. Yén jani motoré né beli tiang beli dibi, to anggon beli nyukat, anggan Ida Déwa Agung, pang patuh cara motoré, tegakin tiang ka griya, keneh beli ngasahan Ida Déwa Agung ka griya kéto, ka pasraman. Motor beli kada nawang, motor madan barang. Bén mani tiang mat, bén mani dadi adep tiang. Bén puan tiang mat, bén puan dadi entongan tiang. Mawinan ia tegakin tiang, aba tiang ka griya, tunasang tiang pamrasitan. Pang nyak selamet, pianak, somah, makejang negakin tiang pradaya negakin motor to. Di telun jani, koné beli, mayuh jeron belié, mayuh umah, leteh koné umah belié, yén suba kéto, ngudiang sing umah belié, suun beli atur beli ka griya, ngudiang prana tedun di umah belié kéto. Cocok, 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 cocok. Marasa bengong nyen gelah di pelengan jani. Mirengang kalih nyingak unduk bebligbagan pangabih linggih buka dadua. Nyejerang né madan patut utamaning pang sida melah linggih gelah nyakrawerti di jagat Sinuraja. Kéwala di subané pada kayun-kayun gelah atur pangabih linggih makejang nyen pada patut. I Agung lantas matur tekéning gelah. Apané cening putran gelah kabaos sungkan? Pang cening lunga ka telengan wana, nunas tamba sapisan nunas ajah, apané cening lakar ngentos linggih gelah riwekas. Sanang pikayunin atur titiang, Agung. I Ngurah matur tekéning gelah. Sang maraga balian, kalih ida nak lingsir, tuntun penak iring ka puri pang mapica tamba kalih mapica ajah tekéning i cening. Kéwala di subané pada wilah-wilah gelah atur pangabih linggih apan makejang pada patut. Lané jani pada kenehang bareng-bareng. Yan di puri nyané cening lakar tunasang tamba, tunasang ajah ring ida nak lingsir. Beneh yén nyak i cening seger di sajeroning buka telun kalih pitung dina. Benjol lantas Ida Sang Hyang Widi, kanti lantas i cening atiban gelem, dong sing atiban ngiring nak lingsir di puri. Nang tegarang né pada kenehang malu. Ada lantas panjak gelah nunas padéwasan. Mragatang karya di désa pradésa, makejang lantas pagrudug tangkil mai ka puri, dong sing cara pitik ilangan ina pabriak ngawan panjak gelah. Kenehang té malu. Nah, kéwala yén manut nyén di kayun gelah, atur i agung mulané patut sandang. Gumanti wikan Cokor I Déwa tuan. Ngramang san mentas. Buta. Buta. Waké raosang ci buta. Apa saking cai mirip sing bisa negakang Oh, kalah. Eh, tegakang borak. Sing kapok-kapok dadi jelema. Cening Bagus I Déwa. Inggih titiang, Aji. I Déwa suba mireng pamutus baos Aji di Paparuman Agung. Kasaksinin ban pangabih linggih kalih parekan. Kéwala yan di pelangan jani da nyen I Déwa salah tampi kén unduh baos Aji. Da nyen Aji baosang mat maputra tekéning ragan I Déwa. Nundung kadi ragan I Déwa. Sing ada kayun Aji buka kéto. Yan di puri nyen I Déwa lakar tunasang Aji tamba, tunasang Aji ajah ring Ida Nak Lingsir. Sinah makelo Déwa lakar seger. Apan nu kagulgul ban rabin I Déwa buka dadua. Samatra nénten wénten manah titiang kadi sapunika, Ji. Samaliha titiang nyuksemayang pisan mungguing kaledangan Ajiné. Ngicénin titiang piteket-piteket. Dumadak-dumadik sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Malarapan titiang nunas tamba, sida titiang digelis ngaturang putu ring Aji. Apti kayun Aji di pelangan jani pang digelis I Déwa seger. Tur maning pang sida I Déwa ngincepang né kabaos asta dasa parwa, utara menawa amuné wéh ikang sastra sarwa dusti. Apané kagelaran Sang Nata Ratu angawerat di bekasné. Sampunang sumaya. Sadurung Déwa lunga, iringang Aji ka Pamrajan Agung malu. Paman? Terus. Cocok, cocok. Cang petel duan cai. Wah, seru kalah. Ya. Mula saking kuping ciné bongol. Curak kupingé. Yén monto melet duaké mabesen kapining cai. Marasa bena ngelah bungut mangkok, kapah jeneng cai masikatang, pabedékang ja bena nyatua kéngkén. Liu raos katiané, sing lantas ada nampi, tékol boong kéngkén. Sara siap matatu di baong nguntul. Logam. Titiang. Apa ja petang kita? Tékol. Oh, cara siap matatu di baong. Nggih. Kadén jikal mati ya. Tan padem. Sing ngaruan mati. Punapi? Yén bén mani cai nepukin. Inggih. Pakemar kal ngeleban siap di kalangné lantang. Inggih. Nguntul boongé siapané kalebang ya. Inggih. Saha ngidem matané. Inggih. Da duga siap to kal kalah nah. Tan kaon. Siap tondén karuan kalah. Raris. Siap mesekan bayu. Kénten. Nolih lambung musuhé. Inggih. Pang sida kebarena katebaka pang nyak bangkut nah saji pang ngawang. Oh, kénten. Kadén padem. Bén besik. Nggih. Dibi tepukin bena cai di cariké kelinjak-kelinjak nang ngudiang kita. Titiang ngulahin kedis, Gusti. Oh, ngulang kedis. Nggih. Kedis apa? Ulang ci padén ci puyung jering makakaban sing misi apa? Inggih, puyung duang tebih, kutus tebih madaging. Oh, né betenan to. Nggih. Né nguntul ja ngenah. Patut. Apa kasuksman padi misi yang ada? Anggén ngamertaning Ida Dané sareng sinamian. Nyak bén bas nampat amat nyangluh né, Gusti. Oh. Yén suéca Widiné, Nggih. icéna cai mupu. Patut. Ada tempelan ci kén Ida Dané nyama braya makejang. Inggih. Anggona ngején wadukné seduk. Nggih. Anggona ngején basang ci layah. Nggih. Yén suba waduk Ida Dané makejang nyak wareg. Napi? Basang ci nyak lendu wareg. Nggih. Ia lakar sing ada di gumi ya. Ten wénten. To kasukseman padi misi. Inggih. Cara penyamat saran ki mara. Inggih. Sing cara petan ki mara. Punapi? Yén ada jelema ngoyong di bucu mati, nguntul tékol boongné, sambat ci mirib jelema belog. Tan belog. Sujatiné jelema dueg. Kénten. Benar. Oh. Jelema kawicaksanan. Wicaksana. Makadang sastra. Inggih. Bisa nembelan paminah kén ida dané nyama braya makejang. Dan. Yén pradé idéné paminah, Inggih. bisa ngemang penepat. Sing cara petan ciné. Inggih. Sebak-sebak cara padi puyung, jering makakapan sing misi apa mara. Gusti, Gusti, petapan ilmu padi, Gusti, makin berisi, makin merunduk. Air tenang tanda menghanyutkan. Yén jering niki padiné ten madaging napi, air beriak tanda tak dalam. Tong kosong nyaring bunyinya, peto dén gedé-gedé. Padi puyung, padi puyung. Nah, nah. Padi puyung. Nah, nah. Jak lawan, lawan. Pakati kelemah. Nah, Jak lawan. Dong né sanget anggon bener kedék apa? Inggih. Cangkah cumangkah cai nagih nguguk yata ngesebeng lambung pepadon Yén Agung. Cai nawang. Sapunapi? Siap Yén Agung, siap beter. Nah. Kampid lumang pekeber tegeh, tebek Yén Gantet, kéngkén cara ména. Malimuh lantas peliat jelang, suba buruh ya raos sanga. Yén cai apa? Luir cara siap, lau bojog. Bulun kampid reges, ikuh crungcung, mata bengul pilarang, sajawan dirba jang, pang rebut pulet-pulet polon cainé, garang muling cara kotokan cainé. Dong yén kéto lantas, tangkep piata, ulah pepadon ciné, apa mirib bakal ngidang? Ngesebeng jasa nujuh, lambung pepadon wakéné, ngidang mirib, ngidang. Klau bojog, Gusti. Nah, nah, nah. Klau bojog. Nah, badingah babo aing kepépiak. Geginan cin ngudiang. Titiang ubu, titiang ulang kedis, makduk titiang kukul. Ngaba cai kukul? Nggih. Jang ci di kubuné. Patut. To madan kukul kubu. Nang ping gede para jemak bati kukul to. Ngempang mapeta, tangteng, tangteng, tangteng. Ada mirib nak ngrekonang, ada nak nampi. Tan wénten. Huh, Yén Agung lén. Suba kawistara i raos sanga, patih bungkil dayané, makadang sastra cara petan ciné. Piléné nepak kukul, né magantung di balé banjar. Yadiastun mara glendungan, masrangkap ida dané tedun, nak ngudiang to, nah, kukul banjar masuara, kéto petakoné. Bén besik lantas, murdaning jagat dini di Sinuraja. Ngep malingep, sing bani, ulian kukul banjar wakéné, makaka. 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 Nah, ngon bena ningahan munyi nyaya. Sapunan kaon, lawan. Nyam, nah, nah, nah. Adéng-adéngin bapa, bapa. Lawan pangati jegég gai. Kéné. Nggih. Nyamat cai cara mara. Punapi? Yén jani cai dadi pangabih. Inggih. Yén alih di désa dadi prajurit gumi. Énten. Inan bongkol daya sama ci banjia. Nggih. Ao yén daya melah, domin ci ida dané krama makejang. Yén dayané jelék, nguluk-nguluk ida dané melah dayan kita. Daya melah. Nyumbungan iban cia. Kawistara tebak ci cara siap betet. Betet. Kabit ci lumang. Lumang. Pekeber ci tegeh. Tegeh. Cara ména tebak ci. Nggih. Pang keti bara ci suba menang. Nggih. Balet lektakena. Punapi? Oh, jani ané bapa tukang kurung. Oh, kénten. Benah. Nggih. Pang kuda ja bapa ngelah siap benah. Nggih. Buruh ya sabatana, kuala pamuput di subané ya buruh, ya lakar kalah. Sing cara petan ciné mirip kandi Bangkok kan sing kalah. Nggih. Setinggi-tinggi tupai melompat, kapan juga yén ujan-ujan maglebug gulung. Nah. Do mawinan. Nggih. Cara munyin cia. Punapi? Do nyumbungan iban. Pekeber ci tegeh sama ci cara petan ci mara. Sing ada kaya cucuk langit. Di subané pekeber ya tegeh, maglebug gulung ya tuun. Do nyumbungan iban. Nggih. Sombong. Yén cara sesengak. Nggih. Pang anaké ngadanin, do iba guék-guék cara guak ngadanin iba. Bén besik. Napi? Cai nyambatang apa? Cara kulkul banjar. Kulkul banjar. Magelendungan tepak ci kulkulé. Nggih. Cenik kelih tua bajang mapiayutan, ida dané rauh cara jani ngudiang dané. Unjuk rasa. Oh, unjuk rasa. Nggih. Sing tepukin ci kulkulé. Punapi? Misi tabuan amen sangkop ya. Wah, misi tabuan. Wah. Napi suksman kulkul madaging tabuan, Gusti? Nah, kéné. Yén manut raos para panglingsir cai. Inggih. Né taminina bapa, né taminina cai. Patut. Manut di sastra agama. Inggih. Manut di tutur kasuksman. Inggih. Tuh, cirin gumi cinala. Oh, kénten. Benar. Inggih. Nyak kali sengara kali yuga cara jani. Raris. Saja cara petan ciné. Nggih. Magelendungan tepak ci kulkul banjaré. Nggih. Cenik kelih tua bajang masrangkaban. Unjuk rasa cara munyin ci mara. Nggih. Kuala di subané teka lé unjuk rasa. Sing misi paminah ia makejang. Né suba melah-melah, duén gumi, oga wewanguné patulung, yén cara ci beneh ta. Tan nika gonjang-ganjing masané nika. Nah, ci ngenehang. Nggih. Yén bén mani puan ci unjuk rasa. Wewangun ci jumah ci og ci bapa sing keberatan. Kénten. Kuala yén duén gumi ngelah og ci bapa sangsaya. Pang sing cara sesengak, Nggih. nyambat ci, awega tegagang supremasi hukum cara jani. Hukum pang sing dibungut tegen, laksana benehan, nyak cara tri kaya parisuda, mapaminah, malaksana kelawan munyi penyatu. Misi tabuan kulkulé. Nah, nah. Misi tabuan. Nah, nah. Lawan, lawan. Keladeng-adeng mena. Da takut. Ni suba liwat I Patih Agung sing taén kapes né. Kenaonin lawan. Kéngkén? Nggih. Waké raos sing cai nepak kulkul umuin tabuan. Nggih. Mula saja tur mani ngelap waké nepak apa mawinan? Napi mawinan? Pang sida ja tabuané samrag. Ba samrag lantas cai upara bungut kéné kencara. Yén suba bungut besah kencar tabuan, sinah ngemasang bangka makenta polon ciné, cekek bangka ciné.